Moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un wieder geiht dat mit use Berenjagd. Ik weet, nu word allmählich langwielig. Aver ik geev ja nich op. Ik will noch bi us Kaliber 454 Turnier ünner de eersten 10. Un dor kummt jüst de nächsten. Un de steiht dor so günstig. Dor wacht ik gor nich lange. Luft anholen. Un, ah. Ha, wieso seht de mi alle? Ah. Ik mutt de ehr scheten. Dat is weer as vörhen. Weet ji noch? Ah, dat is doch. Ofsetten, E un kieken, mal sehn, wo wi dor. Mann, dat is ja woll 'ne Wiederholung von letzte Mal. Dor bün ik ja nu gespannt. Mann, Mann, aver ik glööv, dit Mal heff ik nich so veel Glück hatt. Is hier hooch. Hier hooch, hier hooch, hier hooch. Un dor geiht wieder. Dat is en anner. Dat is ok en anner. Dat is ok en anner. Dat is en Flüchtend. Boah, dat geiht noch oprecht. Ja, disse Spoor is ja flüchtend. Ik gah dor nu mal achter to. Un in de Hoffnung, aver, na, de Spoor is de ok nich, glööv ik nich. Oh, de Trecker weer jetzt al weer ziehen. Dat kann ja woll nich. Na ja, ik gah de Spoor mal wieder na. Wenn sik wat deit, sehn wi us weer. Oh, dor is he weer. Un dit Mal wacht ik nich stunnenlang. De kriggt so ene verbraden jetzt. Luft anholen un Na ja, so wiet kummt de hoffentlich nich. De tweede Schuss was denn de tegen. So, mal kieken. E. Un los geiht. Dor weer ja mal, so'n witten Fleck weer ja mal nich verkehrt, ne? Dat man sehn kann, dat man nich dat Gehirn rutblasen hett. Aver, Entschuldigung. So wat denkt man nich. Wi wüllt ja weitgerecht hier. Aver of dat weitgerecht is? So. Stopp, torügg, weer to gau. Körper. Dat kannst du weer vergeten. Körper. De is ziehend. Dor bruuk wi gor nich na kieken. So. Körper. Dor mutt man aver mal en beten geduckt gahn hier. Dat woll weer de is, de ik vörhen ok al mal na ween bün. Oder is dat blots Zufall, dat de disse Strecke hier löppt? Ja, da, da, da. Nee, de kummt mi entgegen hier. Tatsächlich, dat is de weer. Hopentlich liggt hier Bloot. Flüchtend is se. Aver irgendwo tro ik de Saak jetzt so nich hier. Mal kieken. Jo. Ik stapp mal wieder. Hier is aver Trecken. Dat kann ja nich. Wat wull ik seggen? Also, ik söök mal wieder un wenn wi wat hebbt, denn meld ik mi weer. So, leve Lüüd, dor bün ik weer. Dat hett gor nich so lang düert. Ik glööv, ik heff em dor liggen sehn. Dor, dor, dor. Dat gung ja noch wat zügig. Ik glööv, wi sünd kiene 2 Minuten trennt ween. Ja, denn hebbt wi den ok, ja. Mal sehn, wat bi de rutkamen is. Dat dor liggen. Bi de is rutkamen, de is ja en beten wat grötter, ne? Dor is rutkamen bi disqualifiziert. Wieso bün ik denn bi de disqualifiziert? Kann mi dat jetzt een erklären, worüm ik disqualifiziert bün? Dat is ja Verletzungszeit. Disqualifiziert. Verstah ik jetzt nich. Hä? Ja, dat kann mi nu woll nüms vertellen, wa? Disqualifiziert. Kann mi dat mal een erklären? Wenn een den Film süht un weet, worüm ik disqualifiziert worrn bün, de sall mi dat mal even vertellen. Dat wöör mi nu echt mal interesseren. Oder of dat blots en Systemfehler is. Dat kann natürlich ok ween. Dat de Server, wo ümmer he ok steiht, een Slag weg hett. Oder Querschläger oder worüm ok ümmer. Na ja, so, ik gah weer torügge un bit to'n nächsten Bären denn. Wenn ji nu weten wüllt, worüm ik hier mit miene Pistole in de Hand stah, ik heff op en Bären scheten müsst. De eerst op mi daallopen is un denn is he ümdreiht un hett sik doch woll anners överleggt. Do wull he doch nix mehr von mi. Nu bün ik ja mal gespannt, of ik den Kollegen drapen heff. So, dat sall woll ween. Aver dorop Map kumm, glööv ik nich. Ik gah hier mal den Wall hooch. De Fraag is, is de dat överhaupt? Nee, de is in de anner Eck lopen. Doch! Drapen hebb ik ok. Nu bün ik ja gespannt. Wo is dat Oors henlopen? Dor geiht 't wieder. Ach nee, dat is nich. Meine Fresse. Ja, ik kiek en beten Video af, ik kumm weer hen un ik schalt mal of, sünst warrt mi de Tiet in disse Deel to knapp. Bit foort. So, ik hebb em funnen, dor steiht de, is poor Mal afhaut, aver jetzt schient de kaputt to ween. Beste Gelegenheit, üm dat jetzt to'n Enne to bringen hier. Wat ik jetzt so even daan hebb. Nu bün ik ja mal gespannt. Flüchten. So, mal kieken, wat de nu seggt. Is aver ok nich all to groot, ne? De is nich disqualifizeert. Na, Gott sei Dank. 9 Minuten, 30 Sekunnen. 16er. Dor kann ik ok weer nix mit anfangen. Ik weet nich, ik weet nich. Ja, villicht sall dat ja tatsächlich nich ween. Villicht mutt ik mi mit Platz 60 tofreden geven. Op jeden Fall, wenn ji jo weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder oh Gott, Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt in den nächsten Deel weer rin un vergeet nich, mi en Duum oder villicht en Kommentar dor to laten. Bit denn, winke.